gwahanol amrywiol ddoniau. Gan ni'n ddiolchgar iawn i'r hynna sydd wedi bod yn cyfeilio, a'r un peth hefyd i'r tîm technoleg. Falle bod ni'n sylwi ar y gwaith maen nhw'n wneud, ond ni'n wneud pob peth megis i'r arglwydd, ac felly mae hynny'n beth gwych i allu wneud. Felly ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw i gyd. Mae'n briodol hefyd diolch i Steffan. Fi'n gwybod dyw gweinidog ddim eisiau sylw, achos syr mi ewyllysaf weled yr Iesu. Ond mae'n briodol i ni ddiolch. Felly ni yn ddiolchgar i ti Steff am yr arweiniad, am yr holl baratoi. Ac yn gweddio bydd ffrwyth yn dod i'r had sydd wedi hau dan weinidogaeth Steff yn ystod yr wythnos. Tra bo fi'n diolch, mae'n briodol i ni ddiolch fel cynhadledd i Dave Nobri. Credu bod yma rwle. Mae Dave Nobri, ers iddo fe ymddeol, wedi ymroi i waith y mudiad ynghyd â pethau eraill. Mae wedi bod wrthi ers blynyddoedd yn teithio o gwmpas Cymru yn ei pob math o gyfrifoldebau. Ac mae wedi camu lawr eleni. Fe gafodd ei cyflwyniad yn y gynadledd Saesneg, ond i ni ddiolchgar iawn i chi am yr holl waith chi wedi wneud, Dave. Ac wrth i ni feddwl am hynny, gai annog ni i ddiolch ac i barhau i weddio am Steff, Alaw a Rebecca. Mae lot o waith amrywiol, maen nhw'n gorfod jyglo. Gai annog ni fel cynhadledd, fel unigolion, fel eglwysi, i gofio amdani nhw'n gyson yn y gwaith pwysig yma. Ac yng nghyd-destun hynny, bod ni'n parhau i gofio am Mark Thomas, fel chi'n gwybod. Mae Mark wedi bod yn sâl. Mae e am i ni fynegu diolchgarwch, achos mae e'n ymwybodol a gwawr bod sawl un wedi bod yn gweddio amdano fe. Felly mae e'n gwella, ond gai annog bod ni'n parhau i gofio am Mark a gwawr a teulu, ac y bydd Mark yn cael adferiad iechyd llwyr yn fuan. Wel, ni'n ymwybodol bod y plant bach annwyl wedi cael amser hyfryd gweithio draw fyna, a fel o'n i'n sôn neithiwr, ni'n ddiolchgar i'r rheina sydd wedi rhoi amser i hynny. Ni'n mynd i gael fideo bach nawr sy'n mynd i roi rhyw gipolwg i ni o beth maen nhw wedi wneud yn ystod yr wythnos. Felly gawn ni fwynhau edrych ar hynny nawr.
ar ôl y plant. Ond fwy na hynny, ni'n gweddio bydd na ffrwyth bydd had yn cael ei osod ac y bydd Duw yn ei ras yn achub bob un ohonyn nhw yn fuan yn ei bywydau. Gadwch ni weddio. Arglwydd, diolch am yr rhoddion yma ti di roi dan ein gofal ni. Ni diolch am bob un ohonyn nhw ac yn gweddio nawr os gweli di fod yn dda o arglwydd y byddi di yn dy ras yn achub bob un ohonyn nhw yn fuan yn ei bywydau, yn cadw nhw rhag yr un drwg ac yn ei sancteiddio nhw yn dair. Arglwydd ni'n cyflwyno nhw yn dyner. Diolch bod Crist ei hun wedi dweud gadewch i blant bychain ddyfod ato fi. Ac hyd yn oed yn ystod yr wythnos yma, ni'n gweddio bydd rhai ohonyn nhw yn dod i gredu yn o ti, yn ei hiengtid. O arglwydd, trig ar ha ac achub, dy ogoniant. Amen. Wel, ni'n mynd i gael cyfle i roi i waith y mudiad nawr. Bydd rhaid dod o amgylch a bydd cyfle i ni roi i casgliad. Tra bod ni'n casglu, nhw'n ni ganu gyda'n gilydd. Can am obaith. Am pobl yn gofyn weithiau, chi'n meddwl fod ni'n mynd i fod yn braf heddiw, a chi'n gweud, fi'n gobeithio. A chi'n gobeithio am pob math o bethau. Wel, dyma obaith sicr. Mae'r emyn yn cyfeirio ni at Grist. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Dim ond Crist. Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? Eiddo ef yw ein henaid nawr. Pwy ddeil yn dyddiau yn ei law? Beth aw? Heb law pan ddwed y gair. A beth yn ceidw'r dydd a ddaw? Gwir gariad Crist. Ef yw ein craig. Mae'r gitgan yn canu Halleluia. Fe ganwn ni ar ein heistedd tra bod y rhai'n dod o gwmpas i gymryd y casgliad.
Gadewch ni weddio. Arglwydd mae'r rhoddion i ti ni'n rhoi ni o ddydd i ddydd, ni'n diolch amdanyn nhw, ac ni'n rhoi y rhoddion yma yn ôl i dylaw di nawr, ac yn gofyn y byddi di'n defnyddio y rhoddion yma lles dy bobl ac cyrraedd rhai colledig. Dy roedd oethineb i'r mudiad yn ei defnydd o arian, ac yn ei gweddio byddi di'n darparu digon o arian i gyflawni'r hyn maen nhw'n gobeithio ei wneud, yr hyn ei ni'n gobeithio ei wneud. O Arglwydd, clyw ni nawr, derbyn y rhoddion yma, a boed iddyn nhw fod yn glod i'th enw, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, mae'r darlleniad bore yma yn mynd i ddod o lyfr Luc. Luc, pennod 22. Luc, pennod 22. A ni'n dechrau darllen yn adnod 33. Luc 22, adnod 33. Dyma air Duw. Meddai ef, Pedr, wrtho, Arglwydd, gyda thi, rwy'n barod i fynd i garchar ac i farwolaeth. Rwy'n dweud wrthyt, Pedr, atebodd Crist, ni chan y ceiliog heddiw cyn y byddi wedi gwadu deirgwaith dy fod yn fydnabod i. Dywedodd wrthynt, pan anfonais chwi allan heb bwrs na chod na sandalau, a fiwch yn bryn o ddim, yna ddo, atebasant. Meddai yntau, ond yn awr, os oes gennych bwrs, ewch ag ef gyda chwi, a'ch cod yn yr un modd, ac os nad oes gennych gleddyf, gwerthwch eich mantell a phrynu. Rwy'n dweud wrthych fod yn rhaid cyflawni yno fi yr ysgrythyr sy'n dweud, a chyfrifwyd ef gyda throseddwyr. Oherwydd mae'r hyn a rag ddywedwyd amdana fi yn dod i ben. Arglwydd, atebasant hwy, dyma ddau gleddyf. Meddai yntau wrthynt, dyna ddigon. Yna eith allan a cherdded yn ôl i arfer i fynydd yr olewydd, a'i ddisgyblion hefyd yn ei ddilyn. Pan gyrraeddodd y fan, meddai wrthynt, gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Yna ymneilltuodd Iesu oddi wrthynt tuag ergyd carreg, a chan benlinio, dechreuodd weddio gan ddweud, o dad, os wyt ti'n fodlon, cymer y cwpan hwn oddi wrthef, ond gwyneler dy wyllus di, nid fy wyllus i. Ac ymddangosodd angel o'r nef iddo a'i gyfnerthu. Gan gymaint ei yr oedd yn gweddio'n ddwysach ac yr oedd ei chwys fel dafnau o waed yn diferu ar y ddeiar. Cododd o'i weddi a mynd at ei ddisgyblion a'i cael yn cysgu o achos ei gofid. Meddai wrthynt, pam yr ydych yn cysgu? Codwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Tra roedd yn dal yn siarad, fe ymddangosodd tyrfa a Judas, fel ei gelwyd 11, ar ei blaen. Nesaodd ef at Iesu i'w gysanu. Meddai Iesu wrtho, Judas, a'i achusan rwyt yn brydychu mab y dyn. Pan welodd ei ddilynwyr beth oedd ar ddigwyr, meddent, Arglwydd, a gawn ni daro yn cleddyfau. Trawodd un ohonynt was yr archoffeiriad a thorri ei glist dde i ffwrdd. Atebodd Iesu, peidiwch, dyna ddigon. Cyffyrddodd a'i glist a'i hadfer. Yna meddai Iesu wrth y rhai oedd wedi dod yn ei erbyn y prif offeiriad a swyddogion gwarchodlu'r deml a'r henuriaid, a'i fel at leidr a chleddyfau a pastynnau deithwch allan. Fy mod gyda chwi beunydd yn y deml, ni wneithwch ddim i'm dal. Ond eich awr chwi yw hon a'r tywyllwch bu ar awdurdod. Daliasant ef, a mynd ag ef ymaith i mewn i dir archoffeiriad. Roedd Pedr yn canlyn o hirbell.
Cyneuodd rai dan yng nghanol y cyntedd ac eistedd gyda'i gilydd. Eisteddodd Pedr yn ei plith. Gwelodd morwyn ef yn eistedd wrth y tan ac wedi syllu arno meddai, yr oedd hwn gydag ef. Ond gwadodd ef a dweud, nid wyf fi'n ei adnabod ferch. Yn fuan wedi hynny gwelodd un arall ef ac meddai, yr wyt tithau yn un ohonynt. Ond meddai Pedr, nac ydwyf ddyn. Mewn rhyw awr, dechreuodd un arall deiri. Yn wir, yr oedd hwn gydag ef, oherwydd Galilead ydyw. Meddai Pedr, ddyn, nid wyf yn gwybod am beth yr wyt ti yn sôn. Ac ar unwaith, tra roedd yn dal i siarad, canodd y ceiliog. Troes yr arglwydd ac edrych ar Pedr, a chofiodd ef air yr arglwydd wrtho, cyn i'r ceiliog ganu heddiw, fe'm gwedi deirgwaith. Aeth allan ac wylo yn chwerw. Gadewch ni weddio. O arglwydd ein Duw, i ni diolch bod ni'n cael cyfle ar hyddid eto bore yma i ddod gyda'n gilydd i dyfoli di, ond hefyd bod ni'n cael cyfle eto i ddod gyda'n gilydd i'r ardd yma, i'r ardd Gethsemane, at man tyngedfennol yn hanes y byd yma. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod Iesu Grist wedi bodloni mynd i'r ardd, yn gwybod beth oedd o'i flaen. O arglwydd, diolch iddo fe, fyny gwneithir dy ewyllus di, nid yr ewyllus dynol oedd yna, ddim am wynebu yr erchylltrodd o'i flaen. Diolch o arglwydd fod e wedi plygu yn llwyr i'th ewyllus. Go arglwydd ni'n ymhyfrydu yn ein gwaredwr. O pwy sydd fel y fe. Go arglwydd ni'n diolch arglwydd iddo fe fynd ac codi o'r ardd a mynd ac wynebu y groes ein mwyn. Ac o arglwydd ein Duw ni'n llawenhau ac yn ymhyfrydu ynddo fe bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd, ei fod e wedi esgyn i'r nef, ei fod e y funud yma mewn corff yn y nefoedd ac yn edrych arno ni ac yn gweddio drosto ni ac yn paratoi lle ar ein cyfer ni ac yn ni'n cydnabod o Dduw, ni yn edrych ymlaen iddo fe ddod nôl. A ryw ddydd y byddwn ni yn ei weld e, mae'r peth yn rhyfeddol, ond ni'n credu arglwydd ac yn edrych ymlaen pan bydd e'n dod nôl ac y byddwn ni'n ei weld e, wyneb yn wyneb, ac y byddwn ni yr un peth ag yn bir ac yn lan o tyred arglwydd Iesu. Go arglwydd, tra bod ni'n rhodio yma nawr, ni'n gofyn ar ei ti roi nerth i ni i fod yn ffyddlon, i ni lli unieithu'n llwyr efo Pedr, ni lli dweud pethau mawr, i ni lli dweud byddai'n dilyn Crist, byddai'n neud hyn a'r llall, ac mor aml yn cwmpo. Arglwydd cynorthwya ni i beidio ad cwmpo, a pan i ni yn cwmpo, ar i ni hefyd i lefen yn dost, ac i edifyrhau, a diolch arglwydd efo ti yn Dduw, sydd yn hoff o faddau ac yn hoffi trigarhau. Ni'n cyflwyno yr munudau nesaf yma nawr i ti, yn cyflwyno y Steff i ti, yn diolch am y gair, am y wledd ni wedi cael, ond yn gweddio nawr y bydde di'n ei wisgo fe a nerth, ac y byddwn ni'n ymwybodol yn ystod yr oedfa bod ni'n cael cipolwg o dy ogoniant di ac ogoniant Crist, ac y bydd yr hyn i ni'n ei glywed bore yma yn cael effaith ar ein hagwedd ni, a'n hysbryd ni yn ystod y dydd, yn ystod y fori, ac yn ystod yr wythnos ac yn ystod y flwyddyn. A byddwn ni'n mynd o yma arglwydd fel cenhadon Crist ein harglwydd. Trigarha wrtho ni, derbyn y clod a'r mawl i gyd, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i Steff ddod ymlaen fe, godwn ni i ganu eto gyda'n gilydd. Dilynaf fy migael, trwy y foes, amharch a gwaradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd, boed i hyn fod yn weddi i ni wrth ni ganu.
Bore da, mae'n dda gael bod nôl yma unwaith eto. Gai jyst ategu holl ddiolchiadau Gwydion. Mae wedi bod yn fraint i cael gweld gymaint o bobl yn cynorthwyo mewn gwahanol ffyrdd. Diolch yn fawr i chi gyd. Fi wedi diolch i Gwydion yn barod, ond wnaeth diolch i ti unwaith eto am dy arweiniad, ac i Pari hefyd am cyrdd y gweddi. Mae'n gymaint o anogaeth i wybod fod yna rhai yn gweddio bob bore. Ar y cyd thema, ffesied 3 oedd ar fy nghalon ni wrth baratoi, a Pari hefyd yn mynd â ni i ffesied 3. Felly diolch yn fawr i chi am eich arweiniad fyna. Phawb sydd wedi gweddio. Diolch am y negeseuon ges i'n yr wythnosau diwetha hefyd yn dweud bod pobl yn gweddio am yr anerchiadau a'r ganadledd. Diolch yn fawr i chi. Tro diwetha i mi bregethu, yma ar fore Gwener, fe ath yr alarwm dan bant. Felly, os yw hynna'n digwydd, a mae'r alarwm dan yn mynd bant, chi'n gwybod bellach lle mae'r exits. Mae yna un fyna, ni'n cwrdda ar y gwylod, a plis dewch nôl ar gyfer gweddill y bregaeth, os yw'r alarwm dan yn mynd bant yn ystod y bregaeth ola. Mae yna lefydd a phrofiadau yn y gorffennol, felly dyn ni ddim eisiau dychwelyd iddyn nhw. Ar y ffordd i gynadledd yn y Drenewydd flynyddoedd yn ôl, oedd cath y fi y cyntaf ar y sîn pan oedd yna ddamwen car. Ac oedd car wedi troi o gwmpas gornel, mynd ar hyd y bancyn, troi ar ei ochr. A gweld hen gwbl, diolch i Dduw, o'n nhw'n iawn. Ond oedd e'n sefyllfa anodd a eitha brawychus. Rhywbeth tragic comic yn edrych nôl. Oedd y cwbl yma mewn straps ac o'n nhw'n hongian, ac o'n nhw'n methu dod lawr. A gofyn i'r wraig, do you want help? No, I'll be fine. You carry on. A ni wedi dyna chi'r agwedd Cymreig, you carry on. Iawn yn eiren, newn ni mlaen i'r cenedlaeth a nhw'n hongian fyna. Oedd wedi defnyddio hwnna sawl gwaith dros y blynyddoedd fel darlun o ostyngeidrwydd. Bod rhywun fanna yn y fath sefyllfa, fi'n siŵr bod pethau mwy gyda chi i'w wneud. Pasio fyna wedyn, blynyddoedd wedyn, a dal yn gallu clywed y sŵn y car, dal yn gallu clywed y bwmp, dal yn clywed yr olwynion yn troi, a hyd yn oed yr arogl. A mae yna brofiadau ni ddim eisiau profi eto, mae yna lefydd dyn ni ddim eisiau mynd iddyn nhw. Felly newyddion drwg, felly mae yna le o fethiant. Felly lles yn atgoffa chi o ryw golled. Mae'r atgofion yn dyner ac yn sensitif, a chi ddim eisiau mynd i'r llefydd yna eto. Wel, gallai ddychmygu bydde Pedr ddim wedi eisiau mynd nôl i ardd Gwasanaeth
yn gyflym iawn. Gallai ddychmygu bydd y Pedr ddim eisiau wedi mynd i dŷ Caiaffas, i dŷ'r archoffeiriad yn gyflym iawn. Byddai'r atgofion wedi bod yn dyner iddo fe, fi'n siŵr. Bod ni'n gwybod diwedd y stori, fi'n siŵr, yn cael ei adfer gan Iesu yn y ffordd mwyaf hyfryd. Ond eto fi'n siŵr byddai atgofion o fod yng Gwasanaeth wedi bod yn anodd iddo fe. Mae'r bellen wedi bod yn edrych ar hanes Gwasanaeth ac yn canolbwyntio ar brofiadau Iesu. Fore Mawrth, fe wnaethon ni edrych ar Iesu yn yfed ac yn fodlon yfed y cwpan yn ein lle, yn teimlo yr arswyd a'r trallod yma, os rhaid i mi yfed y cwpan yma. Ac ystyried beth yw y cwpan? Wel, cwpan yw gofaint Duw, bod Iesu'n fodlon cymryd y llyd am ein pechod ni ar ei hunan, fel bod ni yn cael yfed cwpan iachwydwriaeth, fel bod ni yn cael yfed cwpan sy'n gorlifo a gras. Ac fe welon ni fore Mawrth, mae hynny yw yr hyb. Siarad gyda galyn, y limpyn yn well, a hyb y limpyn yng nghanol yr olwyn. Taw yna yw canolbwynt y cyfan, sydd yn dal pob peth at ei gilydd. Ac yr iawn, Iesu'n marw drosom ni, bod holl fendithion yr efengil, holl fendithion ysbrydol yn tarddu o'r ffaith bod Iesu wedi bod yn fodlon i farw yn ein lle ni. Fore Mercher wedyn yn ystyried diwyddiadau Iesu ac yn gweld esiampl yno, gweld patrwm. Sut ydyn ni yn ymateb i ddiwyddiadau'n hunain? Gweld Iesu yn gweddio ac yn cael ei nerthu gan Dduw, ei dad, yn y ffordd o'r uwch naturiol, yr ysbryd glân yn ei nerthu, angel yn dod i'w gynorthwyo, a hynny'n batrwm i ni, fod ni yn gallu cael ei nerthu, a gweld y llawenydd sydd o'n blaen, a chofio bod y wyllus Duw wastod yn dda, a wedyn bore ddof wnaethon ni ystyried natur gweddi, berthynas yna rhwng y tad a'r mab, a fod Iesu yn galw ni i weddio gyda fe, o hefyd bod ni'n cael ein mabwysiadu fel plant, fel bod ni'n gallu gweddio at y tad fel mae Iesu yn troi at ei dad ac yn profi yr un math o gariad ac agosatrwydd. Yng nghanol ein i'r gyd, mae'r disgyblion wedi bod ar yr ymylon. Maen nhw wedi bod yn bit-part characters, maen nhw wedi bod yn is-gymeriadau wrth ni ganolbwyntio ar y gwaredwr, wrth ni ganolbwyntio ar y tad. O heddi, fi eisiau edrych ar Pedr, a canolbwyntio ar ei brofiadau fe. A mae fel, i fod yn onest, gwylio damwen car. Mae fel edrych ar car crash. Wnaethon ni ddarllen yr adnod ar y dechrau, a mwna roi syniad i ni o sut mae pethau'n mynd i ddatblygu. Mae fel gwylio damwen car. 4 ohonyn nhw mewn gwirionedd, a sicr 3, ond mae yna 4 car crash yn yr adnodau yma. Ond mae'r cyfan mor real. Mae'r cyfan mor ddynol. Fel nath Gwydion weddio, ni'n gallu uniaethu â Pedr. Ni'n gallu rhoi ein hunain yn ei sgidiau fe. Mae fel edrych mewn drych neu gwylio drama a gweld bod ni yn gallu edrych ar yma, a gweld yn Pedr ein profiadau ni. Ac felly fy mwriad heddiw i edrych ar brofiadau Pedr i'n helpu ni i fyw i Grist yn ein hamgylchiadau ni. Wrth edrych ar y hanes, mae'n bwysig i gofio jyst mor llawn oedd y diwrnod yma i Pedr. Os na ddiwrnod mwy prysur ac emosiynol wedi bod ar hyn a brofodd Iesu a Pedr ar y dyddiau yma. Ni'n gallu cymryd yr digwyddiadau in isolation. Ond jyst meddyliwch am y cyfan a brofodd Pedr ar y dyddiau yma. Mae'n cael ei anfon i baratoi'r o'r uwch ystafell ar gyfer gwyl y bar y croiw. Mae Iesu'n golchi ei draed, a Pedr ddim yn deall hynny ac yn gwneud ymach o ffwl o unal mewn gwirionedd. Mae'r swper olaf a'r holl proffwydoliaethau am natur marwolaeth Iesu. A'r proffwydoliaethau am un yn brydychu Iesu. A'r disgyblion i gyd yn ffoi. Wedyn mae yna chi ddysgeidiaeth, Ioan 14, 16, a'r holl ddyfnder sydd fyna.
Mae gweddi Ioan 17, y weddi archofferiadol, a mae hyn cyn hyd yn oed cyrraedd canol yr ardd. A wedyn mae'n gweld Iesu ei hunan yn llawn arswyd a throswyd. Just cyrraedd y pwynt yma le ni wedi bod. Mae'n bwysig bod ni'n ystyried cyd-destun emosiynol Pedr ar y diwrnod yma. Fi eisiau dechrau nid yng Gethsemane, ond ni'n camu mas o Gethsemane dwywaith heddi, ni'n camu nôl i yr orchuwch ystafell. Iesu fyna gyda'i ddisgyblion, Pedr yn y canol, a mae'r cyfan yn ymddangos mor addawol ar y dechrau. A dyna le ni'n gweld mewn gwirionedd yr arwyddion o'r methiannau sydd i ddod. Y cam cyntaf yw ei falchder yn yr orwch ystafell. Fe welon ni'r geiriau diwennau darlleniad, pennod 22 o Luc, adnod 33 arglwydd. Gyda thi, rwy'n barod i fynd i garchar ac i farwolaeth. Yn Efengil Marc, pennod 14, adnod 29, iddynt hwy gwmpo bob un. Ni wna fi, trawaf y bugail, dwedodd Iesu, gwasgaru'r y defaid. Mae'n dyfynnu Secharia 13. Nid fi, iddynt hwy oes gwmpo bob un ohonyn nhw. Ni wna fi. Rwy fi'n barod i fynd i garchar. Rwy'n barod i fynd i farwolaeth. A mae rybedd ohono ni sy'n closio at Pedr. Pan ni'n clywed hyn, o'n i'n pregethu ar Samson fod ei sil, ac o'n i'n dweud, I don't like Samson. I'm not a fan of Samson, o'n i'n dweud. Ond chi'n closio at Pedr, achos chi'n gweld rhywbeth ynddo fe. Mae'n barod i fynd. Typical o'i gymeriad chi. Mae mor llawn sêl. Un o'r geiriau mwyaf chwerthinllyd yn hanes rygbi Cymru yw geiriau gan Jeff Evans yn 1995, cyn i Gymru chwarae yn erbyn Seland Newydd yng nghwpan rygbi'r byd. Seland Newydd oedd yn cynnwys Christian Cullen a Zinzan Brooke a Jonah Lumu. A dyma ddywedodd Jeff Evans, reolwr tîm Cymru, we are bigger than them, we are faster than them, and more skillful. Diarebion 16, adnod 18, daw balchder o flaen dinistyr. Cymru 9, Seland Newydd 33. Ac oedd hwnna'n canlyniad da ar y pryd. Mae'n dda gael hyfdra. Mae'n dda gael sêl. Yn enwedig hynyddiau ieuenctid. Gai annog chi i fod yn bobl sydd yn llawn sêl a brwdfrydaeth. A rhai fan hyn yn ôl emer sydd yn hun. Byddwch yn llawn sêl, byddwch yn llawn hyfdra. Dyma eiriau Paul yn ail Timotheus, pennod 1, adnod 7, nid ysbryd sy'n perill llwfr dra ar wrthodd Duw i ni, ond ysbryd sy'n peri nerth. Siwr o'ch chi'n teimlo pan ganon ni dilynaf y migael trwy fy oes? Gobeithio wrth i chi ganu hwnna, oedd yna conflict yno chi. Ac so chi'n gwybod falle beth fydd yn dod heddi, ond ni'n gallu canu dilynaf y migael trwy fy oes. Ni'n gallu dweud, amarch a gradwydd y byd. Mae'n bosibl datgan ei bod ni'n fodlon dioddau, a mae angen Cristnogion felly ar Gymru. Mae angen Cristnogion yn yr ysgol fydd yn hyderus. Yn y brifysgol fydd yn llawn brwdfrydydd. Yn y lle gwaith fydd yn fodlon siarad a tystiolaethu. Bydd yn fodlon tyrannu. Ni'n gweld hynny yn hanes Cymru. Mae yna Cristnogion sydd wedi tyrannu dros Iesu Grist. Sydd wedi ymddangos fel ffylied yng ngolwg y byd. Sydd wedi gwneud bethau mawr ac wedi disgwyl pethau mawr gan Dduw. Ni angen hyn. 30 mlynedd wedyn, fe ysgrifennodd Pedr ei hunan y geiriau yma. 1 Pedr 2, adnod 12, bydded eich ymarweddiad ymhlith y cenedloedd mor amlwg o dda, nes iddynt ogoneiddi Duw yn nidd ei ymweliad. Mae'n bosibl i ni i fyw bywydau sydd yn disgleirio. Mae'n bosibl i ni i fyw bywydau sydd yn cael effaith ar eraill, sydd yn cael dylanwad, lluniau'n halen ac yn oleuni.
Mae yna zel, mae yna frwdfrydedd, mae yna ddiwioldeb, mae yna addfwynder. Mae'n bosibl symud mynyddoedd, gai annog chi i fod yn gadarnhaol. Ond mae datgan hyn yn gyhoeddus. A mae dweud hyn ger bron pobl eraill. Wel, mae hwnna'n beryglus. I wneud unrhyw fath o addewid neu adduned yn gyhoeddus o flan pobl. Ac yn sicr mae'n beryglus i geisio gwneud yn ei nerth ein hunain. A dyna chi broblem Pedr ar y noson honna mewn gwirionedd. Balchder, iddyn nhw gwmpo, fe bydda i yn iawn. A hunan ddibyniaeth fi'n siŵr. Fe bydda i yn iawn. Diffyg gweddi falle, diffyg pwyso ar ddew. Gwyneu byd y tlodion yn yr ysbryd. Mathew 5, adnod 3. Dyw dosed o ostyngeidrwydd ddim yn beth gwael. Oedd Jacob yn well berson ar ôl ymrafael â Dyw a thorri ei glin. Daeth Pedr i weld gwerth ysbrydol Paul, daeth ei weld gwerth ysbrydol y trwmbl yn y cnawd. Fi'n siŵr bod rhan fwyaf o bobl fan hyn yn gallu sôn am brofiadau lle maen nhw wedi cael eu darostwng. Ac wrth gael ei darostwng, wedi dod i weld ei gwendid. Dyma ganon ni yn y cwrdd-gweddi bore yma. Rwy'n ofni fy nerth yn ddim, panelwy rym y dom. Mae terfysg yma cyn ei ddod a syndod dan fy mron. Mae ofnau o bob rhyw, oll fel y diliwn hyd. Yn bygwth y cainori lawr pan ddel ei hawr rhyw bryd. Mae'n ofni gael ei dorri lawr. Mae'n ofni fod ei nerth yn ddim. Mae'n iawn i chi deimlo fy hyn. Mae'n iawn, mae'n dda. Os chi wedi cael i'w brofiad sydd wedi'ch darostwng chi, mae hwnna'n beth da. Oherwydd ein problem fwyaf ni'n aml yw hunan hyder. Hunan ddibyniaeth, heb weddi. Dysgwch i werthfawrog i'r profiadau gan un eich bywyd sydd yn eich darostwng. Felly bych chi wedi bod yn humiliated. I ddefnyddio gair Rhydaman a Fontydawau, felly bych chi wedi cael eich hamblo. Felly bych chi wedi cael eich tynnu lawr. A chi'n ymwybodol o hynny. Yn ffrostio yn ein gwendid. Dyna ddwedodd Paul, ail Corinthiad pennod 12, adnod 9, mae'n dweud ei fod yn nerth, gwendid yn fyna y daw fy nerth, mwyn i nerth Crist orffwys arnaf. Oeddech chi'n teimlo'n anigonol bore yma? Oeddech chi'n teimlo, fi wedi methu yn hyn, a fi wedi methu yn y llall, a fi methu gwneud hyn. Dwi ddim yn gallu siarad yn glir. Dwi ddim yn gallu bod yn hyderus. Dwi ddim yn gwybod beth i ddweud mewn sefyllfa gwahanol. Does dim gyda fi cymeriad cyffroes bydd pobl yn cael ei denu iddo fe. A felly bod chi'n teimlo'n wan ac yn isel. Felly bod chi'n ymwybodol o fethiant. Gwerthfawrogwch pob profiad sy'n eich darostwng chi. Achos problem Pedr gyda i yn y sefyllfa yma yw fod yn meddwl i fod yn gallu gwneud ei hunan. Fe fydda i yn sefyll, fe fydda nhw yn cwmpo, o fe fydda i yn sefyll. Rwy'n hapus i fynd ac i fod yn garcharor. Nid fi. Gai annog chi i gofio bod dim byd yno chi. Bod dim nerth yno chi. Bod chi yn methu sefyll. Ond pan ych chi'n pwyso o'r Dduw, mae yna nerth a mae yna allu. Ac mae e'n bosib i'ch ddywedyn i fynd. Mae e'n bosibl i'r Cristion i ddweud, dilyna fy mi gael trwy fy oes amarch a gradwyd i'r byd. Mae'n bosib i Gristnogen i fynd, a fel ddwedodd William Carey, to attempt great things from God. Gai annog chi. Peidwch meddwl bod rhaid bod yn dywedog ac yn dawel a bod rhaid cuddio. Mae Duw eisiau ni fynd. Ond peidwch mynd yn nerth eich hunan. Ewch yn nerth Duw. Os ych chi wedi cael eich gorfodi i weddio, os ych chi wedi cael eich gyrru i fynd lawr ar eich gliniau i bwyso ar Dduw yn fwy, ac i hoelo'ch llyged arno fe yn lle arno chi eich hunan. Mae hwnna beth da.
Mae unrhyw brofiad sy'n gwneud i chi droi at Dduw mewn gweddi yn mynd i fod ar lles i chi. Peidiwch digaloni. Peidiwch danto. Peidiwch syrffedu trwy profiadau yma. Ond pan ych chi'n gael eich darostwng, trowch at Dduw a gwynnwch iddo fe i'ch nerth i chi. Mae yna ail siom yn yr hanes, mae yna ail fethiant, a does dim amser gyda fi edrych arno fe mewn gwirionedd. Diwedd yr hanes, pennod 22, adnod 50, mae ar ôl i Iesu weddio, maen nhw'n mynd mewn i ganol yr ardd, a mae Judas yn brydychu Iesu, a mae'r awdurdodau'n dod, ac wrth gwrs mae Pedr yn cymryd y gleddyf, a gyda'r gleddyf mae'n torri'r glist dde i ffwrdd. Dwi ddim wedi deall neges Iesu Grist. Ddim wedi deall natur gwenedogaeth Iesu. Roedd e'n meddwl bod rhaid iddo e fod ar flaen y gad. Oedd e'n meddwl bod e mewn brwydr militaredd. Dwi'n anghofio fod Iesu wedi dweud, dwi ddim wedi dod fel lleidr a chleddyfau a thestynau. Angen i ni gofio hyn. Dyw ein brwydr ni ddim yn erbyn ein cydweithwyr. Dyw ein brwydr ni ddim yn erbyn ein cymdogion. Fe glywon ni'n eithon mewn gwirionedd. Mae'n brwydr ni'n erbyn yr un sydd yn erbyn, yr un sydd yn y tywyllwch. Mae'n brwydr ni'n erbyn y diafol a'i holl lu. A ni'n brwydro gyda'r gair. Dyma ein cleddyf. Ni ddim yn mynd ac yn creu rhyw dyrfa, rhyw draws mawr. Ni'n mynd yn affoen, ni'n mynd yn dyner, ni'n mynd yn llawn zel a brwdfrydedd, ni'n mynd gyda chariad a ni'n mynd gyda hyfdra, a ni'n mynd gyda chleddyf gair Duw, a Pedr heb sylweddoli hynny. Ond does dim amser i fynd ar ôl hynny gormod heddi'n anffodus. Mae yna wersi yma. Ewch, edrychwch nhw ar eich hunan. Y trydydd siom, y trydydd methiant, yw Pedr yn cysgu yn yr ardd. Fe welon ni ddod y fe fod Iesu'n awyddus i Pedr ac Iago ac Ioan i ddod gyda fe ac i weddio. Oedd eisiau cwmni nhw. Mae'n gofyn iddyn ni ddod. Dewch gyda fi. Mae'n rhybuddio nhw. Gweddiwch, na ddewch i gael eich profi. Mae'r cnawd, yr corff yn wan. Mae'n gwahodd nhw, dewch. Rwy eisiau'ch cwmni chi. Rwy eisiau'ch cydweddio chi. Ond wrth gwrs maen nhw'n cwmpa i gysgu. Ac felly mae'n gorfod profi y sefyllfa yma heb ei ffrindiau. Dyn nhw ddim yno, mae ar ben ei hunan. 1 awr fach. Dyna i gyd oedd wedi gofyn am. Just 1 awr fach. 2 gwaith mae'n cael ei siomi. 2 gwaith mae'n mynd ac yn ffindo nhw'n cysgu. Just fel byddai Pedr nes mlaen yn gwadu 2 gwaith. Bob nawr ac yn ymlaen, mae yna fideo yn ymddangos ar-lein. Chi'n gweld y fideos yma, falle bod yna rhyw hen wraig yn stryglo i fynd lan y stirau, mae'n cario ei bagiau, a mae'r fideo yn dangos o pobl yn cerdded heibio, a ddim yn cymryd sylw ohoni. CCTV yn dangos y wraig yma yn trafferthu, a neb yn edrych arni. Neu mae yna fam falle ar blatfform tren. Chi wedi gweld y fideos? Mae yna fam ar blatfform tren, a mae gyda'i bram, a mae'n cario baban, a mae yna toddler yn cerdded, a mae pawb arall yn cerdded heibio. A sneb yn sylwi, sneb yn gweld ei chyflwr a'i sefyllfa, pawb yn hapus yn ei byd bach ei hunan ac yn cerdded heibio. Ai dyna sydd yn digwydd fan hyn yng Ngethsemane? Ai bod yn ddall i anghenion Iesu mae'r disgyblion? Odyn nhw yn ddifater ac yn ddideimlad? Dyna'r argraff falle o ddarllen Efengil Matthew ac Efengil Marc. Matthew 26, adnod 40, felly, ond ni allech hwylio am 1 awr gyda mi? A ydych chi'n dal i gysgu a gorffwys? Wrth allan Efengylau Matthew a Marc, mae'n rhwydd meddwl mai dyna sydd yma, bod Pedr ac Iago ac Ioan yn hollol ddideimlad ac yn ddall, bod nhw wedi clywed geiriau Iesu, a'r ring a'r trallod yn drist hyd at farw, a bod nhw heb weld hyn, a bod nhw jyst yn cwmpo i gysgu achos bod nhw wedi blino. Mae'n rhwydd meddwl hyn.
Ac mae Iesu'n nodi Simon Pedr yn benodol, felly'n cofio yr addewid. A mae'n rhoedd mynd yn hynod feirniadol ar y pwynt hyn. Mae'n rhoedd mynd yn falch. Byddwn ni heb wneud hwnna. Tasen ni yn yr ardd. Byddwn ni ddim wedi cwmpa i gysgu. Byddwn ni wedi gweld angen Iesu. Byddwn ni wedi bod ar ei ochr e. A dim cydymdeimlad, dim tosturi. A bod ni jyst yn beirniad i Pedr ac Iago ac Iowan. A meddwl bod nhw'n rhyw ffylied sydd yn ffrindiau ofnadw. Ond gadewch ni edrych ar ein colonnau ni. Pa mor aml i chi wedi cwmpa i gysgu wrth weddio? Pa mor aml i chi wedi mynd yn gysglyd wrth ddechrau darllen y Beibl? Edrychwch ar eich calon eich hunan. Ond hefyd mae yna adnod ymenod 22 o'r lyc. Adnod 45. A i fod yn onest, cyn bod fi'n dechrau paratoi, o'n i heb sylwi ar yr adnod yma. Cododd a mynd at ei ddisgyblion a'i cael yn cysgu o achos ei gofid. Nid cwmpa i gysgu maen nhw achos bod nhw'n ddi-deimlad. Nid cwmpa i gysgu maen nhw achos bod nhw'n ddi-fater. Dyn nhw ddim yn ddall. Mae lyc, y meddyg, sydd yn sylwi ar bopeth, yn deall pam wnaethon nhw gwmpa i gysgu. Nid bod nhw yn ddi-fater a ddim yn becso am ei ffrind a'i harglwydd. Maen nhw'n cysgu oherwydd maen nhw'n teimlo y fath ofid. Maen nhw wedi clywed geiriau Iesu Grist. Maen nhw wedi clywed yr hyn mae'n mynd i ddweud am gael ei ffredychu. Maen nhw'n gwybod bod na farwolaeth i ddod. Ac felly'r gwrthwyneb hollol sydd fan hyn, dyn nhw ddim yn ddi-fater. Cofiwch bopeth maen nhw wedi gweld. Ei ffrind gorau, ei harwr, ei harglwydd, y Meseia, mab Duw yn dweud yr oedd yn drist hyd at farw. Dyna maen nhw newydd weld. Y math o gysgu sydd fan hyn yw y math o gysgu mae rhywun yn gwneud pan maen nhw mewn galar, neu pan maen nhw'n llawn gofid am ei plentyn, neu ŵr, neu wraig. Mae mor real. Negwe Beibl jyst mor real. Nid caricature o ddisgyblion twp di-deimlad sydd yn gweld Iesu ac sydd yn cwmpa i gysgu, ond chi'n gweld yn y disgyblion reality bod yn ddyn heddi. Mae gyda nhw deimladau, mae gyda nhw feddyliau, mae gyda nhw bob math o gwestiynau, a maen nhw'n exhausted yn emosiynol. Maen nhw angen gorffwys, maen nhw'n cwmpo i gysgu, ac felly maen angen tosturi. Ond, mae Iesu dal yn siomedig. Nawr, bod yna ddwy eithaf oes e. Un eithaf yw i fynd yn feirniadol. Pedr, Iago, Iowan, a bod ni'n condemnio nhw, a bod dim tosturi. Yr eithaf arall, wel, chwarae teg. Fe wnaethon nhw gwmpo i gysgu, ni lle deall hwnna. Ond mae Iesu dal yn siomedig. Oedd e wedi dweud wrthyn nhw i weddio, achos fod y cnawd yn wan. Oedd e wedi dweud wrthyn nhw i weddio, i ysgoi, gael ei profi. Fe ddylen nhw dal fod wedi bod ar ddyn ac yn gweddio. Bod nhw wedi blino, bod nhw yn llawn gofid, oedd yna ddim yn esgus. Fi'n gwybod yna wers bwysig fan hyn. Dyw gwasanaethu ddim wastod yn rhwydd. Dyw gweddio ddim wastod yn rhwydd. Mae yna adegau pan fyddwn ni'n gwasanaethu a byddwn ni yn llawn gofid a byddwn ni'n blino'n lan. Bydd yna adegau pan fyddwn ni'n methu gweddio achos bod mae'n llawn tristwch am y sefyllfa. Beth ni'n gwneud yn y sefyllfa yna? Pan ni'n gweld bod yna angen gofalu aelod o'r teulu. Pan ni'n eisiau helpu ein ffrind gorau sydd mewn trwbl. Pan ni'n eisiau cwrdd â rhywun i ddarllen y Beibl yn gyson, ni eisiau gweddio gyda rhywun. A mae'n feichus. A chi'n becso amdanyn nhw. A chi'n teimlo wedi blino'n llwyr. Nid o'r ateb yw i ddianc.
Nid yr ateb yw i roi mewn. Nid yr ateb yw i gwmpo i gysgu yn y sefyllfa yna. Yr ateb yn y sefyllfa yw i weddio. Yr ateb yn y sefyllfa yw i ofyn am nerth. Byddwch effro. Pwy ddwedodd hyn? Pedr ei hunan. 30 mlynedd yn ddiweddarach. A tybed os oedd e'n meddwl am ei brofiad yng Gethsemane. Mae angen i ni ddysgu i orffwys. Mae angen i ddysgu i ni brofi gras Duw a moddion gras. Mae angen tosturi at ein gilydd. A bod yn ymwybodol fod yna wendid a bod yna adegau fyddwn ni yn flinedig wrth wneud dreioni, wrth wasanaethu. Ond nid yr ateb bob trwy i ddianc. Ond i ofyn am nerth yn ein gwendid. Nerth i allu gweddio. Gweddio mwyn gallu gweddio. A gweddio fe bod chi'n gallu helpu. Chi'n gweld mor real. Pan ych chi'n sylwi ar yr adnod yno, mor real yw y profiad. Nid ffrindiau top di-deimlad oedd fan hyn, oedd rys yn cwmpo i gysgu yn y sefyllfa mwyaf anodd. Ond pobl oedd yn teimlo y gofid a wedi blino yn lan. Iesu dal yn disgwyl bod nhw wedi gweddio. Iesu dal yn disgwyl bod nhw wedi aros yn effro. Sut? Wel, oedd angen nhw weddio. Cofiwch fod y cnawd yn wan. Gweddiwch na chewch eich profi. Gweddiwch bydd y Duw yn helpu chi i fod yma gyda fi. Felly gai annog chi i byd o dianc pan mae yna flinder. I byd o dweud, wel, na i roi lan, na roi'r ffidil yn y to. Ond i barhau i weddio, i ymroi am fwy a mwy a nerth. Mae yna dosturi, a mae'n ofal, a mae'n y batrymau bywyd i'w roi mewn lle. Ond peidwch jyst dianc yn llwyr. A wedyn mae yna fethiant arall, oes e. A'r methiant mwyaf enwog i gyd. Yr ofn yn Nhŷ Caiaffas. A ni'n gadael Gethsemane unwaith eto. Mae Pedr mewn lle hollol beryglus ar un o bryd. Mae yna falchder. Mae yna hunanhyder. Mae yna dristwch a gofid. Mae wedi methu cwpl o weithiau yn barod. Mae wedi blino'n llwyr a mae yn exhausted. Ac mae wedi esgeluso gweddi yn cysgu yn lle gweddio. A dyma gyd-destun y profiad nesaf. Mae mewn lle peryglus. A gai ehanno chi i ysgoi hyn eich hunan. Neu fod yn ymwybodol ohono fe. Pan i chi yn y sefyllfaoedd yma, byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus. Fi'n siŵr bod ni gyd wedi bod yna. Dyma brofiad Pedr, dy fe. Dyle fe wedi gwrando ar Iesu. A dyma chi'r car crash mwyaf. A felly dyma un o'r pethau mae Pedr yn cael ei gofio am yn fwyaf, dy fe. Mae'n dechrau mor ddiniwed. Edrychwch yn ar adnodau yma, yn Luc, pennod 22. Mae yna forwyn yn dod, yn ifanc. Pedr yn ddyn o oed, yn ddyn cryf ac yn brofiadol wedi dweud byddai byth yn adael ti, byddaf gyda ti tan farwolaeth. Ac adnod 56, mae yna forwyn yn dod. A roedd hwn gyda fe hefyd. Ond gwadodd Pedr a dweud, nid o'i fi'n ei adnabod, ferch. A wedyn mae yna ail sefyllfa. Adnod 58 y tro hyn. Yn fuan wedyn, gwelodd un arall, ac meddai yr o'i tithau yn un ohonynt. Ond meddai Pedr, nac oedd ddyn. A mewn rhyw awr, dechreuodd un arall deiri, ac yn ôl Efengel Marc, mae yna dorf ohonyn nhw. Yn wir, yr oedd hwn hefyd gyda gef oherwydd Galilead ydyw. Meddai Pedr, ddyn, nid oedd yn gwybod am beth yr wyt ti yn sôn. Ac mae'n colli limpyn. Mae yn regi, mae yn teiri, mae'n colli dymer. Yr un yma wedi dweud byddai ddim yn cwmpo. Her i bawb arall gwmpo fyddai yn sefyll, fyddai gyda ti hyd at farwolaeth. A dyma fe nawr yn ofni y forwyn fach yma.
A dyma fe'n ofni y dorf. Ac yn union wrth fe wadu y trydydd tro, mae'n gweld Iesu ac mae'r ceiliog yn canu. We are bigger, faster and more skillful. Arglwydd gyda thi rwy'n barod i fynd i garchar ac i farwolaeth. Wel, mae di methu o fewn mater o oriau. Ond pwy ydyn ni i gondemnio Pedr? Pwy ydyn ni i edrych ar Pedr ac i edrych lawr yno fe? Pa'n ohono ni sydd heb fod yn y sefyllfa yma? Pwy yma sydd ddim wedi ofni ymateb pobl? Pwy yma sydd ddim wedi bod yn dawel am ei ffydd a falle cuddio ei ffydd? Pwy yma sydd beth wedi teimlo cywilydd a brach o embaras? Ni gyd wedi bod yn y sefyllfa yma, fi'n siŵr. Pwy sydd ddim wedi pechu'n gyhoeddus? Pwy sydd ddim wedi dweud pethau na dylen nhw? Pwy sydd ddim wedi dweud, pam nes i hynny? Does yn lle gyda ni i gondemnio Pedr. Ni gyd wedi bod yma ar y degau yn bywyd ni, fi'n siŵr. Ni gyd wedi syrthio, ni gyd wedi pechu. Efallai bod yna rai fan hyn sydd yn tristau heddiw oherwydd e. A bod nhw dal yn teimlo'r euogrwydd. Falle bod yna rhywun fan hyn sydd yn byw fel hynny nawr, yn cuddio y ffaith o'ch ffrindiau yn yr ysgol neu o'ch cydweithwyr bod chi'n Gristion. Ac yn dawel, ac yn gwybod taw fanna chi'n byw, mae yna double life. Falle bod yna rhai heddiw sydd yn byw felly, ac felly, does dim hawl gyda ni edrych ar Pedr a'i gondemnio fe. Ni'n gweld yn hunain yn Pedr. A'r cwestiwn yw hyn. Sut allwn ni osgoi gwneud hyn? Wrth fynd nôl adre fori, falle i gartrefi, lle bydd pobl yn gwatwar ein ffydd ni. Wrth fynd i ganol ysgol, lle ni fydd yr unig Gristion falle yn y flwyddyn. Wrth fynd i fyd gwaith, lle mae pob math o reolau a chanllawiau yn cael eu cyflwyno sydd yn anodd. Mewn byd sydd yn gynyddol wrth wynebus, cymdeithas sydd yn ddilornus. Sut allwn ni ogoneddu Crist a dweud dilynaf y mi gael trwy fy oes ac nid ofni pobl? Sut mae'n bosib gwneud hyn? Wel, gweddïo'n ostyngedig. Peidio bod fel Pedr yn llawn hunanhyder ac yn pwyso ar ein gallu. Yfed moddion gras. Y sul. Gorffwys ar y sul fel bod ni'n effro. Pwyso ar y gair. Cymdeithas. Cydweddio ag eraill. Cymundeb. Hoelio'n llyged ar groes Iesu Grist. A gweddio gai argymell un peth yn benodol. A ni nôl be ddechreuon ni fore dydd Mawrth. I gael ymgyffred beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw i fod i'ch law gwybodaeth. Os newch chi wybod gymaint mae Iesu'n eich caru chi. Os newch chi adnabod yr Iesu yma yn nyfnder eich henaid a'ch calon. Os newch chi brofi'r cariad yna. A lle ni'n gweld y cariad yna? Wel, ni'n gweld y cariad yng Ngethsemane yn fodlon mynd trwy profiad hwnnw yn eich lle chi. A ni'n gweld y cariad hwnnw ar groes Calfaria, yn hongian ar y pren yn eich lle chi. A ni'n gweld y cariad mewn un man arall. Ar ôl atgyfodiad Iesu Grist, mae Pedr a disgyblion wedi mynd lan i Lyn Galilea, a mae Iesu'n ymddangos. A mae'n gofyn i Pedr, wyt ti'n fy ngharu? Dair gwaith mae'n gofyn. Ac ar ôl ateb, mae Iesu'n dweud portha fy nefaid. Mae Pedr yn cael ei faddau yn llwyr. Does dim sôn beth eto am Pedr yn cwympo. A mae Pedr yn dod o'r un o'r apostolion mwyaf pwysig a'r pregethwyr mwyaf effeithiol. Ac gael ei ddefnyddio. Ar ôl popeth, ni wedi gweld heddi balchder, colli dymer a thrais,
yn cwmpo i gysgu yn ei wendid, gwadu Iesu, y cyfan o fel mater o oriau, a mae Iesu'n dweud, portha fy wyn, portha fy nefaid, a mae'n cael ei faddau. Beth ych chi wedi gwneud yn eich bywyd chi? A mae yna sens o fethiant, a yna siom, a chi wedi cwmpo. Falle o flaen pobl eraill ych chi'n parchu. Falle yn gyhoeddus, falle o flaen Duw a chi'n neu neb arall yn ymwybodol. Cofiwch heddi wedi Iesu wedi yfed y cwpan i'r eithaf yn wag. Ac felly does dim llyd, does dim barn, does dim condemniad. Chi'n gallu dod at y tad sy'n eich caru. Deallwch y cariad hwnnw. Ac os newch chi ddeall rhywbeth o'r cariad yna bob dydd, ac os newch chi weddio gyda chi'ch hunan a gyda'ch ffrindiau ac fel eglwys i gael deall ac ymgyffred dyfnder a lled ac uchder cariad Duw, os ewch chi i'r fan honno, wedyn chi'n fwy tebygol o sefyll wrth chi bwyso ar yr arglwydd, wrth i feddwl pan fydden ni eisiau troi'n erbyn y person hwn, a nid pwyso ar eich hunan, ond gweddio helpa fi i dogynnyddu di. Fi wedi sôn am Hugh Martin yn ystod yr wythnos, The Shadow of Calvary. Nid ar fynydd sanctaidd, llawn gogoniant a llewyrch, ond yng ngofid yr ardd a gweiledd unig y groes, y cwbelhawyd ein iachydwriaeth. Nid ar fynydd, Sinai, oedd pob peth yn sŵn a'r storm. Fe fethodd Adda mewn gardd. Fe fethodd Pedr mewn gardd. Fe lwyddodd Iesu yn yr anialwch. A fe lwyddodd Iesu mewn gardd tu allan i ddinas. Ac fe lwyddodd ar groes tu allan i'r ddinas. Honiodd Iesu ar bren, fel bod chi yn gallu cael meddeiad llwyr. Fel bod dim rhaid i unrhyw un eto sôn, a sori Pedr, ni'n sôn am ei profiadau ef. Ond sy'n rhaid i unrhyw un eto sôn am eich profiadau chi. Byddai cyfan wedi mynd. Bych chi'n ddiogel wedi'ch maddau ac er chweld wyneb Iesu Grist yn y nef fel y gymau. Ac felly, sut mae byw i Grist heddi? Sut mae sefyll? Sut mae byw mewn ffordd wahanol i Pedr yn y sefyllfa yma, a mwy fel Pedr sy'n gallu dweud bydded eich ymarweddiad yn gyhoeddus i bob person trwy garu Iesu, a trwy brofi cariad Iesu yn llifo mewn i'ch calon chi. Newn ni ganu i orffen yn hymyn, yn hoff emyn i, mae'n rhaid fi ddweud, tas ni goffa dewis un emyn, dyma fydde fe. Mae Iesu yn fwy na'i roddio, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu fas, pob ffydd a dawn a ffurdeb, mi lefa amdanynt hwy, ond arno'i hun yn wastad, edrychau'n llawer mwy. Gweld wyneb fy anwylid, wna'i ymhenaid lawenhau. Trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau. Pan elon twy neisiau, pan fydda fi yn drist, tra caffwyf weled wyneb, sy'r olaf Iesu Grist. Gwnewch ni ganu.
Roed i chwi sydd â chariad yn reiddyn a sylfan eich bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A'i gwybod am y cariad hwnnw, ei fod eich llaw gwybodaeth, felly dygir chwi gyfiawnder, hyd at holl gyfiawnder Duw. Iddo ef, sydd â'r gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na ei ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith yn ni. Iddo ef y bod gogoniad yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen.